O phral pučela so ka vakere baš o šije so tvrdinena uvek deka isi len hadisija taro Resuli, sallallahu alejhi ve sellem, deka vakergja ko božemski lafija sar: Me sijum o gradi e džandipaskoro, a o Ali tano o dvoro taro adava. Hem slično rivajetija so sa isto slično nešto vakerena deka o Ali tano o dvoro. O dvoro e umeteskoro, hem o dvoro e hikmeteskoro, hem slično razno lafija. Sa akala prenesime bukja, sar so sikavge o bare alimja. Sar primer o Abdurrahman ibn el-Džauzi, rahimullah, so živingja skoro 500 berš pali hidžra, objasningja akava ki piri knjiga Mauduat, deka akala bukja sa tane izmislime, hem nane potvrdime, hem akava nikad našti dokaz te ovel nekaske. Hem o uleme isto pojasninge deka ni nane jekh lanco baš akala prenesuvajne. Hem akava so kerena o šije, tano ništo osven hovajbe, hem pučaja len: Dali o Ali, radijallahu anhu, sine ole jekh vaver verujba sar o Abu Bakr, radijallahu anhu? Znači, sine len li različno verujba? So kerena tumen akija razlika? Kerena ka phene deka isi posebno drumo taro Ehli Bejti, a na postojnela asavko nešto. Ni o Resuli, sallallahu alejhi ve sellem, na vakergja deka isi jekh posebno drumo ko islam taro Ehli Bejti. But poviše potvrdingja deka o ashabija hem o Ehli Bejti sledinge ole, hem amen akava keraja o Ehlu Sunna, o šije na. O Allah te arakhel amen.